Nyob zoo tav su rau ib tsoom saib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, ib tsoom kwv tij nkauj muam sawv daws tag nrho. Uas hnub no na, tuaj khoo pob kws ces tag rau hnub no na, xyoo 2023 na. Hnub no yog vas thib 17 tav su na, khoo lub 6 hli ntuj xyoo 2023. Xyoo no ces khoo pob kws tas li no na, cov qe li lawv hais na xyoo no na, pob kws tseem luaj no na. Tab sis mas twb ho muab maj maj khoo tsam ho yuav mus ua liaj no ces twb ho muab khoo tiav thiab. Cov rau pob nram tsev rau puag tim roob tim no kuj twb khoo tag los, cov tim no xub cog ces pob kws kuj loj lawm yom. Cov tim no ces pob kws loj lawm na, mus rau tej no, rau cov ntawm tej no yom, pob kws loj lawm, loj tab sis mas tshuav cov cog lig, cog lig rau puag pem no na, rau puag pem nab qaum pem no, cov pem no, cov pem no tseem me na. Ces tuaj khoo tua ib nyuag tav su no xwb ces tag lawm ces ho npaj yuav mus tsev, tab sis mas kuj tsis tau laib mus thiab, tseem pais khoo ib qho me me thiab, tab sis mas cov ntau ces khoo tiav li no lawm na ib tsoom saib sawv daws. Leej twg ho saib pom no los cov sau sau ntaub sau ntawv tuaj nug nug hauv YouTube thiab yom, kuj tias ua pob kws hov ntau thiab li cas rau li cas thiab ces ua pob kws tej ces yeej kuj ua tsis ntau thiab na, kuv na xyoo no ua me ntsis xwb rau qhov tias pob kws no ces ua ntau los ntshai poob peev li niag pob kws ntuj tsis pab ces pob kws tsis zoo lawm ces kuj ntshai ua ntau thiab ces kuj ua me ntsis xwb na. Rau qhov tias yus ua ntau los tsis laib na pob kws na, pob kws no ces koj tsis muaj peev kom txaus pheej pho li hais Nplog hais na yom, tsis pheej pho ces kuj tsis tau li, rau qhov tias koj nqis peev ntau tas zog na. Ces wb yuav tawm no mus rau puag pem txoj kev puag pem, qhov puag pem toj pem yog kuv yawm yij nkawd qhov na. Koj thiaj nqa tau tshuaj lem. Ces noog khoom tas rau saum tsheb ntag na. Noog khoom rau saum tsheb lawm. Xyoo no ua tej pob kws ces xyoo no ces kuv khoo tej pob kws ntxov na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Xyoo no ces rau qhov tias tsis khoo ntxov ces ho yuav ua liaj thiab no na, yuav ua liaj ces thiaj li muab khoo ntxov zog. Tej no pob kws zoo tas zog thiab yog tua tshuaj tsis tuag na. Mus rau tej ntawm no, tsom qhov zoo zoo rau nej saib thiaj tsis xiam thaj na. Pob kws kuj yog zoo dog dig thiab tab sis mas yeej cog sib heev na xyoo no. Sem tag tsis yog cog sib thiab ho sem sem ces tag ib co li lawm thiab. Yog xob sem sem no yeej kuj ok thiab tab sis mas yeej kuj yog sem tas zaj tas zog li, ntuj tsis pab yus li thiab ces ho sem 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 li thiab. Tau me kuv kho. Tsab kuv tab koob. Coj nej los saib tais ntaub me ntsis kawg xyoo no na. Pas tas ntawm twb yog xov tooj poob thiab no sim saib puas poob. Ub, xyoo no txiav plaub luv luv na, ua teb yuav xub thaib no rau qhov tias ua teb ntau ces yuag lawm ces txiav plaub kom luv thiab rog zog. Lam tais ib zaug ntau sis mas tais phem ib phem na. Ces puag ta mas ho hais li ntawd tab sis mas ho tsis tau qhia me ntsis rau nej yom. Ces ua xyoo no pob kws ces kuj ua ib nyuag qhov thiab, cog tas kaum tawm, cog tas yim hnab, cog tas yim hnab, cov hnab kuv lus ces muaj 80 kis lus na. Cov no ces pob kws tseem me twb tsis tau ntsuab teb na. Cov pob kws no pob kws tseem ua me me, pob kws tseem me heev tab sis mas kuj yog tias ib qho nyuaj kawg kiag yus tsis muaj peev na, yeej yog txais ua nuj ua nqi los yus ua ces Twb muaj pob teev ua ces yeej ua nyuaj tas zog thiab yeej ua li hais ntawd. Nqis peev tag nrho no kuv ces xyoo no nqis tshuaj, nqis noob ntxuav tej ces twb poob ua ntawm 30 tas lab na, 30 tas lab ces thiaj ua tiav khoom tshuaj kiag tom no. Tab sis mas kuj ok thiab, pob kws kuj zoo dog dig. Tsuas yog tias sib zog muab cog thaum ntuj tshav tshav ntawd ces kuj yog tias sem tag ib co li thiab ces kuj tsis laib hav phum zoo thiab na, tab sis mas cia khoo tas no rau thiab ob hnub ntais saib ho zoo cas. Pob kws mas thaum nyuam qhuav khoo tshuaj tas no ces yeej tsis tau ntseeg tias yuav laib pob kws 100% li thiab na yom, rau qhov tias pob kws no mas ua li kuv hais ntawd nqis peev no mas nws yus kuj ntshai ntshai nqis peev li pas tas kuv hais qhov yus ua tsis laib ntau na yom, rau qhov tias koj nqis peev ntau los koj cog tsis yeej koj tsis muaj pob thw kom txaus ntiav ces koj kuj ua rau dig thiab yus siv yus lub zog xab phob na ces kuj yog ib yam uas nyuaj thiab kuj yog tias 50-50 qhov laib thiab rau qhov tias peb teb chaws no mas nroj heev tas zog ces koj tsis yog tua tshuaj tuag tiag tiag ces tsis laib, rau qhov tias kuv mas ib nrab cov kuv tua phaum no tsis raug nag tab sis mas phaum tag ntawd na yom, phaum xub thawj thaum yuav cog ntawd na, phaum ntawd ces kuj tua ib nrab nkaus, cov raug nag ces tsis tuag ces tam sim no ces nroj twb fab tas zog ces thiaj tuaj khoo ntxov no ces pob kws yeej tseem me, ho ib nrab ces kuj yog tua tuag thiab, tua tuag tab sis mas tsis tau paub li, sawv daws soj qab saib mus tom ntej no seb kuv cov pob kws txog thaum tau seb ho tau li cas mam li ho muab coj los qhia rau nej yom. Es peb mam li sib ntsib dua na, rau qhov tias mus me ntsis hauj lwm rov qab mus txiav kav tsawb lub tej thiab cov npaj mus tsev thiab no ces peb mam li sib ntsib dua, peb sib ntsib nyob rau xyoo no ces khoo pob kws li no lawm xwb no es ua tsaug ntau rau ib tsoom saib sawv daws na.